Sipata lucu-lucu do pelanggan ni halak hita on. Boasa dokkon songon i, gabe pintor mambaen patah semangat iba. Gabe pintor ndang mood. Sai adong ma halak hita songon i. Jadi adong ma ceritana halak hita ro martambal kan. Boto do memang halak hita marbahasa Batak do. Tambal le, bocor bangku ninna. Bongkar. Jadi maribak ma banna on. Ingkon diganti do lae banmuna on. Alana nga maribak ningku. I do. Sadia ban lae? Ba molo ban na biasa i tarsongon-songon Kingland Express. Ba 45/50 ningku. Ai arga ma banna on. Ai huboto do sadia arga model ni on. Huboto do songon dia kualitas ni on.